Lamdam asida thokliba kanglu furup ki Erang asi Central Leingak na Loisinge Hairabadi minute amada Loisinba Yarabani adubu thabak tawraktabana makhoida thazaba thamdre haina All Manipur United Clubs Organization amukogi President Sanjoy Shorokhaibam na fongdokre ngasi kumapan suba Manipur Integrity Day ga mari lainana amuko na senduna mapal kangjebung de leiba polo ground gi makha thangbada leiba integrity pillar da haikat lekat tamkre haikat lekat tambagi thoram aduda Sanjoy Shorokhaibam na makha taraduna India Leingak na paikhalak pathabak thoram singda tangkak kayada asoiba yaurakpada amuko na protest tawduna lakli Central Leingak na lamdam asida chatharakli ba proxy war gi mayokta kumja lising ama chamapan madfutara taret ki April marida yamlaba miyam na rally chatuna yaning da fongdokhi haukiba kumja lising ani kulhumdoi gi mi ahumdagi lamdam asida thorakliba Erang asi hek haubadagi yamlaba Security Forces thazilakli Housiksu Central Force sing thazilakpale palaitri adubu thokli Erang asidi adumak leptana thokli Kanglu furup masel kangkhong chaihali tangdulai taba purakna bawari hanjin na sanakre memorandum kaya pikre adubu housik fawba Central Leingakna karigumba masak thokpa thabak amata tawdana leire makoina Erang asi Loisinge Hairabadi minute amada Loisinba Yarabani maram asina Central Leingakta thazaba thamdre chahi lising ama kayadagi chahi lising kayadagi isagi iramdam ngakchaduna lakhi housiksu isagi iramdam singakchagani atopa miyoi laklaga leibaka singakpigadawba nate mafam matamgi matungina kumja lising ama chamapan marifutara taret ki April mari da chatkhiba rally dagi hena chawba rally silakloi hainingai leite haike matungda makoina hojik pawda 2024 gi May dagi hazal lagi security singa sina asuki matik yami hojik ta hazal lagi korba na na tu defense of the home area da policy sigum lo problem sing marum oidana Manipur da achogo iho ke la oi haning leite marum di miyam sing asip khang bu wai adu akoina akoi iram dum ireba ijati asing ngak takadi kanara sungak lo hebase akoi yam to ne akoi miyam hawang thonjaba